Diolch i'r beirniad ac yn wir llongarhed mawr i ni a gafodd ei hirddo yn y wys glas i'r orsedd heddiw. Wel, dewch ni gloi yn trafodaeth ni. Mae'n ymddangos i mi i bod hi'n gerdd eitha digalon ar lawer cyfri, gan bod hi'n ymdrin a ffwnc anodd iawn, ond eto mae yna le i'w lawenhau, mae gennym ni un o'r to newydd o feirdd yn llwyddo. Dwi'n meddwl bod esboniad osian o be oedd yr ysgogiad yn egluro llawer yn de, mae dyma y rhyfel newydd yn yn dyddiau ni ydy beth sy'n digwydd i lawer o ddynion ifanc. Yn y marn ni o ganlyniad, mae'n gryfach cerdd os ydy hi'n gorffen yn drist yn de. Rhys? Ie, a dwi'n meddwl hefyd, mae y byd, ydyn ni yn byw yn ddo ar y funud, mae'n fyd ar lawer ystyr, yn fyd digalon. Ond bod fi wedi cychwyn yn sgwrs ni heddiw yn dweud mae tristwch ydy i phrif nodwedd i lle. Dyna ni, Rhys. Mae yna rhyw fath o obaith rwla yn nghanol y llinella hefyd. De. Na ni. Wedyn, os swn i'n licio gorffen drwy ddeud, mae ein cawr i'w osian corach. Da iawn. Rhys, diolch chi a Dylan hefyd. Mae wedi bod yn braf iawn cael eich cwmni chi. Dyna ni, mae'n bryd ni gael egwyl arall. Dwch nôl ato ni mewn 2 funud.